Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akkin beddemma, en direct rapide, anda s lferḥ tameqqran ara wen-id-awiɣ, bac kan ad wen-id-iniɣ belli Crif Mellal, aselway n la JSK, ad d-iɛeddi gar-aneɣ waḥed n 25 dqayeq di tiliẓri Berbère Télévision, donc ma tebɣam ad twalim, ula d nekkni ad t-nwali, bien sûr. Nexdem-d kan srid akki bac ad ken-id-nxebber, ad awen-id-nini belli aselway n la JSK ad yili l'invité Berbère Télévision, ɛla ḥsab akken t-id-annonci la JSK. D'ailleurs, ad nseyyi ad d-nessali akkagi, ad d-nessali la page n Facebook la JSK, bac ad t-id-twalim, ad yili yewweḍ, voilà, afficen-d la photo akked l'animateur, nnan-d ɣef 9, beddlen l'horaire, zgelli annoncé-d ɣef 7 tmeddit, finalement ad d-yili donc ɣef 9 ɣir rbeɛ, ɣef 9 ɣir rbeɛ pratiquement, donc imi ara ifak le journal n Berbère Télévision, normalement akkagi. Donc ad d-yili temlilit akini, akka tettwalim dakini, akka tettwalim Crif Mellal akked l'animateur n l'émission akini n Berbère Télévision. Donc ad d-yawi awal mebla ccek ɣef aṭas tlufa i yeɛnan la JSK, akka teẓram un forcing i d-yellan, ula diɣenni llan les actionnaires, ladɣa Mass Nezla akked Yarican, wwin-d ussan akini, yumayen-agi i iɛeddan, am akken s nnuba, yewwi-d awal Mass Yarican, yenna-yasen nekkini aql-i wejdeɣ bac ad ṭṭfeɣ la JSK, ad awiɣ, ad yawi sɣur-s, u ad yawi deffir-s wid ara t-iɛiwnen. Akken teẓram diɣenni, donc yewwi-d awal akini, u ass-akini diɣenni yella-d un autre entretien anda diɣenni Mass Azlaf, netta di tama-s yenna-d belli ur s-yeɛǧib ara finalement le bilan n Crif Mellal i lweqt ideg nniqal ussan iɛeddan iban-d am akken yella déclaration i s-fkan di tɣamsa, i semman-tent fell-as, yenna-d ur d-nniɣ ara akk ayakini, lweqt ideg nnan-d kra n yeɣmisen yewwi-d awal u yenna-yas belli aql-aɣ dima d Crif Mellal. Donc ibeddel neɣ tura i d-yewwi awal n ṣṣeḥ. Ass-akini ad nwali akkit d acu ara d-yini, d acu ara d-yerr Crif Mellal ula d netta ɣef temsalt-akini. Dɣa ayen d-ittilin di Facebook, kra iɣeblan i d-ittilin, yeffeɣ-d même un communiqué, un démenti n la JSK, akka i d-tettwalim dakini, c'est un démenti, surfet-iyi ad awen-t-id-ssaliɣ, anda nnan-as, ay axaṭer di les réseaux sociaux wwin-d kra n wawal, akka d-tettwalim dakini, c'est le démenti n la JSK, anda d-yenna belli ayen akken i d-yellan di les réseaux sociaux ulac deg-s, ur d-yelli ara wayakini, ur d-yenni ara Crif Mellal ayen i s-semman, semman-as yewwi-d aṭas n leḥwayeǧ, lweqt ideg netta yenna-yak ayakini ur d-yelli ara. Donc xedmen-d un démenti, akka d-tettwalim dakini, donc xedmen-d la direction n la JSK un démenti, akka i d-tettwalim le reste du texte, ad t-id-twalim akka dakini, anda i d-nnan belli la JSK soit dérangée ɣef temsal-akini i yettezzin ɣef uqerruy n la direction. Donc voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka tura. Ad nuɣal ass-akini ad yeṣɛeb bac ad d-nawi tadwilt-nneɣ, xaṭer Crif Mellal ḍar, donc ɣef 9 ɣir rebɛa, à 20h45, donc ad yaɛer bac ad d-nawi tura, mu tɛeṭṭel ara l'émission akini, ad neqqimet, ad nexdem kra les commentaires fell-as, mais ma iɛeṭṭel, on est obligé de retarder l'émission-nneɣ. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara ma tteffɣent-d, ur d-teffeɣ ara l'image akken iwata. Voilà, ttili-d akka, donc le Top Chat i d-ṭṭfeɣ dakini. Voilà. D acu nniḍen, ad nuɣal akk i tarwa nniḍen, mačči tura. Tura bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli aselway n la JSK, Mass Crif Mellal, ad d-yili ass-agi d inebgi deg yiwet n tedwilt n tiliẓri neɣ télévision, Berbère Télévision, donc ɣef 9 ɣir rebɛa, à 20h45, neɣ ɣef 8:45 n ddqayeq, ma tebɣam ad twalim awal ara d-yawi Crif Mellal, ad d-yili mbeɛd awal i d-yenna Mass Yarican, un actionnaire n la JSK, akked Azlaf, diɣenni iḍelli i d-wwin awal anda, ɛla ḥsab-nsen nutni, leqdic n Crif Mellal ur yewwiḍ ara les objectifs-ines. Donc tura ad walin yimḍebbren neɣ wid yesɛan nnufud deg winnat, di la JSK, ladɣa le club sportif amateur, imi ara xedmen réunion, ad xedmen une réunion les actionnaires, anda dinna ad d-ibin ma ad kemmlen Crif Mellal neɣ ad xeẓren ayen nniḍen ad t-xedmen. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ kan ussan-akini, ass-akini, iḍelli walaɣ qqlen-d Ibellireǧen, qqlen-d Ibellireǧen ɣer daki ar temdint n Tizi Wezzu. D acu tameddit-akini, mazal s anda ffɣen, lfast food, akken teẓram i ɣur rezzun, lfast food-nsen tura teẓram amek, les décharges sauvages, qqlen-d d icebḥanen, d icebḥanen, d icebḥanen, ad tɛeǧbeḍ. Meɛna akka, ssmana snat ad ten-twalim mesxen, qqlen d iwraɣen, malheureusement, parce que lmakla-nsen ttruḥun ar le fast food-nsen, ɣer les décharges, dinna i d-mesxen, malheureusement, akka i d lḥala Ibellireǧen daki ɣur-neɣ, u diɣenni, parce que stehzayen di twennaḍt-nsen, imi ur ttaṣladen ara, diɣenni yessefk ad d-afen d acu ara ṣladen, ifraxen, ifrax xuṣṣen, izerman xuṣṣen, tura izerman, teẓram anwi d izerman, donc ɣef wayakini ttruḥun ar anda kan la facilité, ttruḥun ar les décharges sauvages, malheureusement ttimsixen dinna, beɛd ad ruḥen ad ɛicen dakini, ad ɛicen ma qrib ad nebdu, ad srifgen ad ruḥen ar tmurt nniḍen. Donc qqlen-d, amek i s-qqaren, Ibellireǧen. Ad d-nawi umbeɛd, bien sûr, ad d-nawi ɣef la statue-nni n Cacnaq, aṭas i d-irezzun, ttwalin-tt, u deg umkan-nni i tt-xedmen akkenni, umbeɛd tettbloki la circulation, la circulation tettbloki ar deffir, deffir tettbloki ar deffir, umbeɛd ḍerrun-d iɣeblan ɣef wayakini. Diɣenni ad d-rreɣ kan lwelha ma yella isell-iyi-d ḥedd deg imḍebbren-nneɣ, ilaq lǧiha-nni ar deffir n Cacnaq, ilaq ad d-xedmen kac ḥaǧa n wuzzal, ad tt-ssalin cwiya, axaṭer ssalayen tiswiɛin arrac imecṭaḥ, llan même leɛbad imeqqranen ttalin, ils prennent le risque bac ad ṭṭfen la photo, ttalin ɣef le socle-nni i fi sersen la statue, yezmer lḥal, bɛid ccer, ad yeɣli wabɛaḍ ar deffir, ar deffir d abrid i yellan deffir, d la trémie i yellan ar deffir, ilaq ad nerr lwelha ɣer temsalt-akini. D waki kan ara wen-id-iniɣ tura, ad nuɣalet ad nwali umbeɛd Crif Mellal d acu ara d-yini, umbeɛd ad nkumunti akk tilufa-yakini. Ihi, ar timlilit, ma yebɣa Rebbi.